Mtsogoleri wa dziko lino Saulos Chakwera wakhazikitsa komiti ya padera kuti ifufuze za ngozi ya ndege yomwe inapha Saulos Chilima mwezi wa Juni chaka chino. Komiti iyi itsogoleredwa ndi oweruza milandu Ajaba Alide ndipo mwayikidwanso Monsina Patrick Tawale, Mbusa Tony Nyirenda, Bishop Mary Nkosi, Dr. Sunduzwayo Matise, Enkosi ya Mahosi Mbelwa 5, Senior Chief Mawangwala, Mr. Justin Nkandawire ndi Brigadier Cosgrove Miruka. Amabungwe monga a Emma Kalia ndi a Sylvester Namiwa nawo ayikidwamo. A Dixie Watani, Professor Nyengo Nkandawire, a Alan Chinura AC, Mrs. Esther Chiwogo, Mrs. Nimia Kambiri Nzembe, Mrs. Lydia Chiwota, Dr. Ruth Mwandira ndi Mrs. Miriam Wemba nawonso ayikidwa mu komiti iyi.